Am ddechrau bore yma, gan sôn am y garlleg gwyllt neu craf yr afr, dwi'n meddwl di enw fo. Dwi wedi bod yn hel, fel welwch chi, chydig o arlleg gwyllt, jyst dail garlleg gwyllt, craf yr afr a penna dail poethion. Mae'r bloda'n dechrau dod trwad efo yma rwan. Dylech chi nhw hein ar y gwylod yma. Mae'n dych chi'n o gwsach. Hein di'r blodau. Maen nhw'n agor i fyny'n blws iawn ac yn fynd i gedig fatha fritters mewn salad neu beth bynnag. Bore yma, jyst i sbeisio fyny y mwy di chydig o reis yn yma a parc. So dwi wedi ychwanegu, dwi wedi bod yn hel, fel welwch chi. Wrth hel garlleg gwyllt, fi sonias i am planhigyn sydd yn edrych yn debyg iawn iddo pan mae o'n ifanc. A hwnnw ydy beth dwi'n abod fel phidyn y gog. Pan mae'n ifanc, dydy'r dail yma i mor ifanc a beth dwi'n feddwl. Mae wedi troechu fyny fe'i hun. Dwi'n bach fwy fatha hon o fyma. Dyn ni'n gweld o'i chefn o fyma rwan. A pryd mae'n ifanc, hawdd iawn ydy ffwndro rhwng hon a garlleg gwyllt, cos di'r streipiau yma ddim yn amlwg. So gwyliwch allan amdano fo. Sgwch chi hwn, mae'n eitha debyg i'ch lladd chi, os gwch chi ddigon ohono fo. Mae'n eitha baraleiddio chi, welwch chi, os da chi gan gwirion i gael o'r eich gwefus. Mae'n eitha eich gwefus chi'n nym. Dwi ddim yn argymell bod chi'n neud hynna. Jyst gwyliwch allan amdano fo. Wan, pryd da ni'n hel yn casglu, da ni'n mynd hel pob peth o un patch. Da ni'n hel rhyw un o fyma, rhyw un o fancwr, un yn pen draw. Chydig bach o fyma, chydig bach o fancw. Fel bod o'n rhoi cyfle i'r planhigyn hefyd, cael maeth i'r blodau sydd yn creu'n hada ni. Pe mi fynd dwan, mae ma chi'n galw. Tra!